ayan na. Oh. Sasalihin nyo doon. Oh. Sila lang. Oh. Oh, happy birthday. Oh, ano yan? Ano na naman yan? Oh. Siguro asukal na yan. Asukal na yan, oh. 5,000. Oh, ayan na, ayan. Buksan mo. Ayan na, 1 million. Oh! Ayan na. Oh, bulaklak na may tag 50,000, oh. 50,000, oh. Ayan, kandilay. Oh, ayan. Asan ang kandila niya? Nandun sa back. Oh, sindihan mo. Alam ko, hindi naman dyan na. Bakit ayaw? Oh, wag, hindi man ikaw mag-wish dyan eh. Si nanay mag-wish. Asan na yung back dito? Wala na. Princess. Oh, ayan, kandilight mo na, kandilight. Oh, wish mo na, wish na magkasyuta na. Oh, wish na, wish. Oh, oh, wish na. Oh. Oh. Picture. Picture.